Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Phuloni ahithi anunghet kedo Kurna Bey arong arat madu asorkar along ta tovar longdunde pinlang asonsi kemanpon. Langhin constituency keparlo Phuloni ahithi anunghet kedo Kurna Bey arong along kacheleng atovar ASDC ahut selam chot pen labangso atovar Congress lapen BJP asorkar charidet aphi ta labangso atovar kevang-et theklong prong ta madu ta kelangpon kavedet ke isi manghu meme alamlo. Lasi rat chari asong ke dambomlo, vangbomlo. Sitame nonpu an ta labangso atovar kevang ke kaselam ponji aphan chethan letle. Lasi lapuson aningkan ningkan tovar kaheno thekdak aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom atum kopisi kipuji ma ke mo aporsi chinipo. Phuloni pen Orun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Non neli dak karjapon ke lake Phuloni ahithi pen chekoi inut dak ke Kurna Bey arong alongsi neli non pini dak karjaponlo, pini neli karjapon nangkok ke lason henlo, dak ke Langhin constituency si dak ke keparlo ponlo. Sitame lapuson kedamtang arni, dak kedamtang arni pen sitame lapuson tovar kacheleng atovar abangke penang o dak abangke kaheno ponsi ke-ong, dak ke Phuloni ahithi pen chekoi inut pusitame lapusonsi tovar kaheno pon dak abangke ke-ong ponlo. Lasi non ilitum sitame langpon sitame lapuson atovar si yo. Ilitum dak Kurna Bey arong ke lasonsi thekpon longlo, ilitum dak abangke Kurna Bey arong pu ke dak ke Langhin ahithi pen chekoi inut pusitame dak ke dak abang Langhin constituency si alanglitum parlo ponlo. Sitame dak ke ASDC arni, ASDC asorkar kacherai adhu pensi dak ke laso tovar selam pon chot pen pini arni dak ke Congress asorkar nangcharilo pini arni, dak ke BJP asorkar nangcharilo. Anta sitame pini arni ta dak arong abangke pangkre ponve asonsi tovar kacheleng atovar pangkre ponve asonsi dak abangke theklong ponlo, laso Kurna Bey arong kacheleng atovar along abangke lapusonsi penang o tovar kaheno sitame lapusonsi thekponlong dak abangke penang o dak ho ASDC ko-an ne aningkan pardet pen ta pini arni ta madu asorkar sitame dak kelangpon abangke kavedet ke isi manghu dam meme. Dak abangke Phuloni ahithi pen chekoi inut adim lo Kurna Bey arong pote dak abangke lasi isi dak abangke isi ke kemanghu dam meme ke lapu henlo tovar mesen atovar kavedet ke dak abangke ilitum dak hithi pen kechekoi inut ke isi dak kemesen kavedet ke manghu dam meme lo. Lasi anuttin sitame la Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame KAAC atum sitame kopisi laso aputhak kopisi kangsai ponji ma, kopisi dak kedeng ponji ma la Kurna Bey arong alam aputhak la ke kacheleng atovar dak kaheno pin alam aputhak ke kopisi alanglitum laso aputhak kelang ponji ma, kangsai ponji ma ke lake aporsi mo theklong ponpo. Lasi neli Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame neli lamthe la-an pensi pachini pon cholo, kardom. Kedamtang Bamon Bey Charli ahem mate school ahem along kelang alam aputhak ko-an ahok ma ahok hema pusi Duarbagori constituency APHLC rat chari atum pen BJP Duarbagori arat chari asong atum aphan lamvoi kipipon. Matijong niphai 13 arni kedamtang Bamon Bey School along APHLC rat chari atum pen kahumri kedam pen ajong Diring PS arlo along BJP rat chari atum pen ahok kali pusi birta chipipon. Puthot ahok alam pen apot APHLC Duarbagori constituency arlo meiphu Mondor Sing Ingti pen lamvoi pipon thulo. Lasonsi Duarbagori constituency arlo APHLC rat chari atum pen BJP Duarbagori klemdam bangphu atum aphan mate Karbi Anglong angkangpi arat aphan kachethan thu mate ahok alam apotsi pherangke amei phan nangkoklo puta APHLC rat chari atum pen chethan pon thu. Lapen jasemet education anatthu Diring arlo along kedo BJP rat chari asong along kedodunbom abangphu atum karbok pon lake ahok kali pusi akoi pipon. Bangso akoi kipipon aputhak ko-an ahok ma lake Matijong niphai 13 arni pherangke amei kephapon along angton pen kachini nangji kenangsot pusi Duarbagori constituency APHLC rat chari asong atum pen pherangke amei phan nangkoklo puta APHLC rat chari asong atum pen pherangke athengno ningjepon. Tarpung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Nangli mek adung lo ponte. Nangli mek adung ne nanglitum si theklongle pin le konatsi ha Bamon Bey RP school along alam nanglitum keningjedun thekse. Nangli dung het office along ke nangtum chethekdun longle, chechinidunde. Kosonsi nanglitum hala Bamon Bey along school along alam nanglitum keningjelo. Lasi nanglitum abangke lahai poriborton pu nanglitum poriborton abangke chelangdun pame tu. Nanglitum ke ok hi ason ahi kechithirik pu aphan avelo. Nelitum ke ahok alamsi keningje sitame nanglitum ke ahok he pusi pu laso alam. Master biu ne. Hadak anom kave, kopusi anom kave pu hadak. Anuttin osomar ta school toidun nangji pulo. Runus Pegu masi pulo. Kilometer isi adak lo pute isi LP school pu. Ante hadak anom ave ma ante. Kopusi nanglitum keningje hai, therak re ma nanglitum. Nanglitum ke chono pu pusi ke chobor-i, klemno pu pusi ke klem bor-i. Nanglitum la education IM aphan ke bosaidun lokji aphan ke nanglitum la-an chipaludun nangne, la-an raidun nangne. Pen nanglitum a-government do-er chitin kok ma. Government komatlo, government ke monit henlo government. Pini komat party si kahai ma, lahenlo government. Pini BJP a-government lo. Ako pini jongsi Congress hai pute Congress a-government lo. Pini apdi jongsi AGP a-government hai te AGP government lo. Pini apdi jongsi hai pute, ASDC hai pute ASDC a-government lo. Government komatlo pute monit henlo. Nanglitum theklongledet ma pini. Duar Bagori along chingthurpiklo, chingthurpiklo pu. Nelitum ahok kejong dam along nanglitum lahai lam nangchodindun longji mo non phit. Pen ako nangchodindun bomlang pute mo ke nanglitum along nelitum inspection kori laplo nanglitum aphan. Kopisi nanglitum keklem kedam kechok kechokche ma setame nangtum Diring along BJP leader pu kechekrong chematha pame tu. Mo ke nanglitum aphan chuje, ekdom angkur aphulong along setame nelitum ke hadak nangkiridun nangtarlipji aphan nelitum ta APHLC pen ta sesik dinglo. Lasi thekthe pute nanglitum dak education along nanghelidunri. Nelitum ta anom sini-et si nelitum ke nang laso alam kevan, lapen laso setame nelitum Facebook along setame nelitum ke post lo, lapen nelitum ke media chatai along ta kevanlo. Lasi mo non phi nanglitum laso alam ningjidunri. Karbi Anglong adang alam kechinidunji kali, nang methang ahem thikup la forest saikhi atum nangji chidodedet nangji ke nanglitum ke chelangdun thekthe si hap Bamon Bey a-school along lam nangthan. Nelitum ke damveklo, nanglitum damne damde ne. Ko-an kehelo nanglitum chini ma chinine. Lasi nanglitum abang laso abang chematha pamenoi. Lasi education abang ke non Bodoland along, Bodoland along 247 school do. Setame hadak master Diring PS along forest asai hem repairing asai patangte si contractor Bidor Killing amena ale aphan tangka kachopanglim. Matijong niphai 13 arni, Lakhai Koirathong Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara Range keparlo Diring PS along forest asai hem along boundary wall, gate kejun alang aphan ring well lapen kedo ahem repairing heihui setame kekim patang NAC contractor Bidor Killing alangli amena ale aphan tangka kachopanglim. Labangso Dolamara Range keparlo Diring PS along forest asai hem repairing dolo. Lasonsi ceiling, floor, ring well, boundary wall, gate heihui patangte pin pen lapen ahem ta athengno anatsi pamat vongchot puta haladak ahavar arat atum pen nangpachinidun. Tangte non kacharibom asorkar ke corruption kerep asorkar pule Karbi Anglong along lapuson kelangbom ke kosonlo? Karbi Anglong Autonomous Council pen arni chipi asonte lapuson avedetji. A contractor amen Bidor Killing arong Diphu pusi haladak havar arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. To aphrangsi Karbi Anglong News kelang arat do-an sitame kardom pajir-iklo. Neli non dak Duarbagori constituency angkang arlo, nangkahumri dak Diring PS angkang arlo. Ladak forest akhei ahem do, laso forest akhei ahem along boundary wall lapen hem arlo sitame floor lapen ceiling ketangte do, lason son kopi pusi patangte ma, lapen tame neli arjuponlo. Lasi non nangpaklang ponji nanglitum aphan jo, la non ketangte la boundary wall sitame jo, la epo la sok bok amelo. Paklang pon tha. Lasi ladak non hem arlo ta neli nangpaklang ponpo, ladak la floor ketangte si do, camera person nangpaklang pon tha lapu na. Ceiling hai ta avelang, paklang pon tha. Lasi non dak jo la kejun alang an sitame dak junno pen pusi pu, a-ring well kedo dak sapha phe lapen ke kosonlo puji. Thangta mane akehingno lasonsi theklong, nanglitum aphan nangpaklang ponpo, non lapu ring kehingno an sitame bai tha. La barpi barso kedo adim ta langtha nanglitum jo. Lapu-an akehingno komatsi do use bo lason son aketer pini ke jo. Lason son akehingno ke barpi barso do kedo adim ta me me pin. Lasi alangli ke madu le kim pusitame kemesenji aphansi kim nangji pulo alangli lapuson rat aphan lason kekimpi pu ke lake alangliphan akehingno pusi nelitum pu ingtung. Lasi pu ring bell sitame langpon nang jo, lason apangram jo. Paklang pon tha. Labangso dak forest asai hem along dak ketangte pin do la floor lapen ke boundary wall hai sita ketangte do pu. Labangso ketangte kopi alamthe pensi ketangte ma laso aphuthak ne non rat atum aphansi arjuponpo. Lasi nangtum aphan pachini aphan non di non arjupopo alangtum aphan. Tangte labangso dak boundary wall lapen labangso hem floor hai ketangte lapen kejun arang ring bell hai kehingno dak abang ketangte aphuthak nangli than pachini tha. Oh, to. Pini labangso hem ketangte ke ahoi lo. Pini laso hem along sitame ketangte dopik, floor sitame room ketangte lang, baki keklem lo, tunai. Pen angsong ceiling sitame la tame ave. Avelang di. Lapen ako damthupo la ring bell. Ring bell sitame pangramsu jo, alang kedo sitame la sab repairing pru asonte la tame lang ahubida do-i. Manga laso ring bell alang junno mante. Laso alang jun me. Itip laso alang sok lap pensi next alang abang ke komi puji. Ante labangso ahem along ke keklem a contractor amen nanglitum chini mante. Oh, neli karjulong tengte mate klembom epor theklong, Bidor Killing pu bon. Bidor Killing di. Oh. Alangli ke konat arong asor ni te? Ini Diphu asor pu bon. Diphu asor pusi pu di. Sitame la alangli keklem akam ta ketangte pin asonsi theklong di nanglitum rat. Oh, hok lo. La boundary wall ta tangte lang jo. Gate avelang. Lang di. Te nangli men chethan ik tha? Oh, neli men Biren Singh Ingti, dak Binong Gilki Seoram Terang arong lo. To, choro lo, yang di. Bordirja along ehup Swift Dzire amotor kachingkoi pen idun adibaklong amat apran kedam nang. Matijong niphai 13 arni, Borpathar Police Station keparlo, adap porphai 10 apor malom, National Highway 39 atovarpi, Bordirja RCC adolong parchot along ehup NL 07 C 6091 Dimapur pen Tuli anatthu kedambom Swift Dzire amotor thengpi arong kepatong damder ajok motor katevar abang adim along amat apran dam nangjuilo. Apran kedamjui abang Lima Tusi pusi pangthekpon. Assam Rifle Mizoram alongsi sai choklemdun. Lapen bangphli atum ahir ingtangrak pen areng ahusolo. Bangphli atum aphan tongsekot pen se kelangji aphan Dimapur si ponlo. Borpathar raikom saikhi atum birta longsi adim aklong an palidunsi kadokave asai sitame chepari dengpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.